masuk kepada husbandry practice, yaitu dikenali sebagai amalan penternakan. Dan amalan penternakan ini dia terbahagi kepada 4 bagian, yaitu isi yang pertama adalah pemilihan lokasi dan reka bentuk kolam. So, ikan yang kami pilih adalah ikan tilapia. Maka kolam haruslah dibina berdekatan dengan air bersih dan juga bekalan air yang mencukupi. Selain itu, kolam juga haruslah direka dengan sistem pengaliran air yang baik agar memastikan air segar masuk dan air sisa dikeluarkan agar kualiti air dapat dijaga dengan baik. Seterusnya isi kedua yaitu pengurusan kualiti air. Jadi ikan tilapia ini memerlukan air yang bersih dengan tahap oksigen, pH, salinity yang sesuai. Oleh itu, kualiti air juga haruslah dipantau secara berkala dan sistem pengudaraan untuk menjaga tahap oksigen yang optimum untuk mengekalkan ikan sentiasa sehat. Baiklah, kita akan masuk kepada isi yang ketiga, yaitu pemberian makanan. Jadi ikan tilapia ini memerlukan makanan yang seimbang seperti protein, karbohidrat, lemak, vitamin dan juga mineral. Dan pelet yang berkualiti tinggi adalah pilihan utama. Tetapi makanan tambahan seperti alga, sisa sayur, atau makanan yang tinggi protein boleh juga diberikan kepada ikan. Dan jadwal pemberian makanan haruslah ditetapkan dengan betul agar kesehatan ikan dapat dijaga dan dikawal. Akhir sekali kita akan masuk kepada isi keempat, yaitu pengurusan kesehatan dan pencegahan penyakit ikan. Jadi, pengurusan kesehatan secara berkala dan pemantauan tingkah laku ikan dapat mengesan tanda awal-awal penyakit. Maka itu, probiotik dan vaksin boleh digunakan untuk mencegah penyakit ikan. Dan langkah-langkah biosecurity seperti kuarantin ikan yang baharu dapat mencegah penularan penyakit ikan. Oke, seterusnya feed and feeding practice. Pertama, tingkah laku pemakanan. Tilapia ini terutamanya makan alga, tumbuhan akuatik, dan invertebrate kecil. Mereka adalah pemakan oportunistik dan akan memakan apa saja makanan yang ada di persekitaran mereka. Dari bahan tumbuhan seperti phytoplankton dan detritus hingga organisme kecil seperti cacing, serangga, dan crustacean. Tilapia ini juga biasanya diberi makan makanan yang diformulasikan selalunya dalam bentuk pelet yang direka untuk menyediakan semua nutrien penting yang mereka perlukan. Makanan ini direka untuk meniru diet semula jadi mereka dengan memberi tumpuan kepada protein, karbohidrat, dan lemak. Yang kedua, jenis-jenis makanan. Pertama, makanan pelet komersial. Kebanyakan operasi peternakan tilapia menggunakan makanan pelet yang mengandungi campuran tepung ikan, tepung soya, jagung, dan bahan-bahan tumbuhan lain. Pelet ini biasanya tersedia dalam berbagai size mengikut peringkat pertumbuhan tilapia. Contohnya starter feed, grower feed, and finisher feed. Ketiga, kekerapan pemakanan. Apabila tilapia masih muda, mereka biasanya perlu diberi makan lebih kerap sehingga 4 hingga 6 kali sehari karena mereka mempunyai kadar metabolisme yang lebih tinggi dan memerlukan pemakanan berterusan untuk pertumbuhan yang cepat. Apabila tilapia semakin besar, kegerapan pemakanan berkurang, mereka mungkin diberi makan 2 hingga 3 kali sehari. Walau bagaimanapun, dalam sistem aquaculture yang besar, mereka mungkin diberi makan dengan lebih cekap melalui pemberi makan otomatis yang mengagihkan jumlah makanan yang betul pada waktu yang tetap. Yang terakhir, teknik pemakanan. Teknik pemakanan ini dia terbagi kepada 2. 1, secara manual. Dalam sistem kecil dan tradisional, makanan mungkin dibaling terus ke dalam air dengan tangan atau dibagikan dalam bekas pemakanan. Yang kedua, secara otomatis.
Dalam operasi berskala besar, pemberi makan otomatis digunakan untuk mengagihkan jumlah makanan yang tepat pada waktu yang dijadwalkan, memastikan tilapia menerima pemakanan yang konsisten sambil mengurangkan pembaziran. Seterusnya, hours activities. Pertama, menentukan waktu penuaian, yaitu size optimum tilapia biasanya dituai apabila mencapai sekitar 250 hingga 700 gram. Tetapi ini bergantung pada keperluan pasaran. Kedua, persiapan kolam atau tangki untuk penuaian. Paras air di dalam kolam dikurangkan untuk memudahkan pengumpulan ikan dalam satu kawasan yang lebih kecil sekaligus mengurangkan stres pada ikan. Ketiga, kaidah penuaian. Penggunaan jaring pukat untuk menangkap ikan di bagian tertentu di kolam atau di tangki. Kaidah ini adalah salah satu yang paling lazim dalam kolam ternakan. Terakhir, yaitu pengendalian pasca penuaian. Pembersihan. Selepas penuaian, ikan dibersihkan untuk mengeluarkan sebarang kotoran atau sisa. Harga pasaran. Harga ikan tilapia di pasaran Malaysia saat ini bervariasi tergantung pada jenis dan lokasi. Secara umumnya, harga borong untuk tilapia merah antara Rm10 hingga Rm12 per kilo. Sedangkan harga runcit untuk konsumen akhir biasanya sekitar Rm14 hingga Rm15 per kilogram. Variasi harga ini biasanya dipengaruhi oleh faktor seperti musim, wilayah, dan permintaan lokal. Harga ini diperbarui secara berkala oleh Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, yaitu LKIM. Yang seterusnya ialah marketing strategi. Marketing strategi untuk ikan tilapia ialah mempromosikan ikan tilapia di media sosial. Contoh-contoh media sosial seperti Facebook, TikTok, dan WhatsApp. Yang kedua ialah bekerja sama dengan pasaraya dan restoran, karena ikan tilapia boleh menjadi salah satu bahan yang penting untuk mereka. Dan yang terakhir ialah menawarkan promosi yang menarik kepada pembelian pukal. Hal ini kerana ianya dapat menarik minat pemborong-pemborong di luar sana. Target market untuk ikan tilapia ialah pengguna umum ataupun keluarga. Hal ini kerana mereka akan mencari makanan untuk dimasak setiap hari. Yang kedua ialah industri perkhidmatan makanan, kerana ianya merupakan salah satu bekalan utama mereka untuk menghidangkan makanan kepada pelanggan mereka. Yang ketiga ialah pasaraya dan kedai runcit. Ianya kerana mereka akan mencari ikan yang segar untuk memenuhi kehendak pelanggan mereka.